Oh. Ikan mo si muna. Oh. Pwede na? Andam na. Andam na. Yung. Tinatawagan kita. Tinatawagan kita, anino. Itim. Pumasok ka sa katawan ng babae ko. Tinatawagan kita. Tinatawagan kita. Pumasok ka na? Ha? Pusok! Oh, inano mo. Yun sa manani mo. Nga naman. Kinsa man eh, kinsa man eh. Ye, kinsa lagi ni. Kinsa lagi ni. Ha? Kinsa ni. Kinsa lagi ni, kinsa ni. Kinsa ni. Kinsa lagi ni, kinsa, kinsa. Kinsa. Kinsa ni. Kinsa ni. Ha? Kinsa ni, kinsa ni. Ha? Kinsa lagi ni. Ha? Kinsa ni. Ha? Kinsa ni. Ha? Kinsa na. Kinsa ni. Kinsa ni. Igyapong ka mo undang. Ha? Igyapong ka mo undang. Kinsa ni. Kinsa ni. Ha? Kinsa ni. Ha? Ha? Kinsa ni. Kinsa lagi ni. Ha? Kinsa. Tubag. Tingog. Tingog ba? Tingog. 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 Tingog ba? Tingog. Tingog. Dali. Storeta. Para magbuyan ta ka. Tingog. Tingog. Dali. Dali. Ano? Gusto ni mo na unta ka? Ha? Pagdali. Tingog. Unsay toyo? Unsay toyo? Unsay toyo lagi ni mo ni? Ha? Unsay toyo ni mo? Unsay toyo? Unsay toyo? Ha? Unsay toyo? Unsay toyo ba? Unsay toyo? Sige. Tanggalan ang dugan, tanggalan. Dali. Pagdali, pagdali. Pagdali, pagdali. Pagdali. Tanggala. Tanggala. Mamatay ka. Tanawa. Tanggala, tanggala, tanggala. Tanggala. Ha? Sige, sulti. Sulti ba? Sulti. Sulti. Ha? Amang ka? Di, pagdali. Pagdali, pagdali. Unsay dibutang nimo? Unsay dibutang nimo? Unsay dibutang nimo? Unsay dibutang nimo ba? Unsay dibutang nimo? Ha? Unsay dibutang nimo? Oy. Tago day ka? Unsay dibutang nimo? Sige, tagala dili. Dili, tagala. Tanggala ba? Tanggala. Tanggala. Ha? Tanggala. Pagdali, pagdali. Pagdali. Mulian na? Mulian na ba? Mulian na? Ha? Mulian na? Pagdali, pagdali. Pagdali lagi, pagdali. Mamatay ka, dali, pagdali, pagdali, pagdali. Ha? Alo. Nagawan mo, uy. Oh, yan, nasuko ka. Oh, mundang ka, dili. Mundang ka, dili. Mundang ka dili. Mundang ka dili. Oy, gusto siya mo dula-dula. Gusto ka mo dula-dula. Saka. Gusto ka mo dula-dula.
ka magdula-dula.